Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq tsaqler ni mr-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu gar maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq gm-awr gar kharmr taq-euq gar, maqtsaq maqjoe ler-eu jeq maqjav-aer maqghae nya-eu gar dur-eu mae. Tsawrhaqzaq coq-ir-euq taf nar, maqtsaq maqjoe ler-eu jeq-anr nae maqcaev dzeur nyani, yawqghaq navluf yapuq yamawr haw-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler nya-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq khawf maqtsaq maqdzoerler nya-eu yawmyaq jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, Kalizaq geuflar nar, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq maqpar jav mae laer noeqlaeq-eu mae. Aqdir aernar, Kalizaq Miqyaer-euq nuighoer nuigaq lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghoerghoer gaqgaq-aer daef-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq panmaeq naeq-eu tsawrhaq deuq yapyeuf-eu mae. Daeqdzaq caedzaq caedzaq-aer tiq ghaq tirghaq muimuir-aer daef-eu jawr-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaq laer ghae-euq nar, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq-anr yaghoe yagaq mae. Teumirnae, Miqyaer gaq-eu ghoer-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq-anr gaq-eu jeq yapyeuf mae. Miqyaer lof-aer maqghoer maqgaq nya nar, Miqyaer-euq zaq laer maqaer nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, iqdaeq iqcae dov-eu jeq naeq-aer maqtaf maqgawq ler nya-a. Iqdaeq iqcae dov-awr myavnav-eu jeq-aq, naef Saqdaq-anr nae siqle dovle-euq arsiq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq khawf naef Saqdaq murjur jur-eu jeq-anr myaqmyaq ni maqghaqler-aer, myavnuiv-anr mawr-awr geufmawf-eu jeq baqdanae, tiq ghaq tirghaq geufmawf-eu jeq maqdur ler, tiq ghaq tirghaq loq-eu jeq maqdur ler laer beugar-eu jeq jav-eu baqdanae, Kalizaq deuq khawf Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-aer, tiq ghaq tirghaq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq khawf maqsiq nya-aer, tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler-eu jeq javluf mae. Sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq maqtsaq maqdzoerler-aer, garkawv javlar nya-eu heu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqjav-eu khawf, zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu-aq, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq javlar ngae, tiqpov navnav sheuqghae-eu ghaq-anr nae khawf tsaqlar nya-eu mae. Ghawqmya pov cawba-eu ghaq-anr nae tsaq-eu mae. Cawba-eu tsawrhaq tiq ghaq na gar mr-eu sheuqghae-eu ghaq-anr maqghoe maqtaq ni, yawqhar-euq nuinoeq mr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha nae khar noeq khar lov khar dur-euq lof-aer mr khawf, banq-eu laeq-eu tsaq-eu jeq maqngeur-a laer noeq-awr, nuima huiqmawf-eu mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq aqyawf-eu gar aqyawf mrluf-ur. Ngar khawf ngaq-euq gar ngar mr ma. Yawqha-euq gar yawqha mr nar, jir taef-a laer noeq-eu mae. Teumirnae, yawqha-anr taf-eu garkawv-anr, yawqha-euq garkawv deuq-anr maqbi narhaq mawf, maqbi banq gha lar mawf-eu nuima teulof-aer taq-euq mirnae, Kalizaq armur lafkhoer ghawqmya pov arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawba-eu geuf-eu tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha geufmawf-eu lof-aer maqya lar nar, yaq lof-aer dov-ir ma, maqpar mr taf ma laer aer aer-aer, khoer heu laer ngaeq ngaeq-aer guv-awr, yawqha geufmawf-eu jeq sharpov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawba-eu ghaq aqjox-aer yageuf-eu garkawv, Jarlif jawrnymr lafkhoer khawf, myaqmyaq ni yawkhav-aer maeq gar maqdur-a. Khoerlof-aer par maeq par aer-euq lawhawr khawf, cawba-eu ghaq-anr taef-aer khawf maqguq maqtsaq-a. Maqtsaq maqdzoerler-eu garkawv javlar-eu heu baqdanae javlar nya mae. Tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq-euq nuima-anr canr-awr daeq-eu jeq maqdur ler-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq, dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu jeq maqloq-eu uqtaf, yaeqbawq-aer ghae-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq, dzoeqdzaq mr-eu jeq maqloq-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq, cawqcawq taf-eu jeq maqloq-eu mirnae mae. Heu oeq jeq-anr nae khawf kaq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae gardzaq garkawv jav ta laer aernar, tiq ghaq tirghaq-euq nuima-anr canr-awr daeq-eu jeq maqdur ler-eu mirnae mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq-euq nuima maqdur ler-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq nuima-anr canr-awr daeq-eu jeq khawf maqdur ler-a. Heu smr jeq baqdanae maqtsaq maqdzoer ler-eu gardzaq garkawv javlar nya-eu mae. Yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu mirnae, baqmaf baqmur mur-awr yamr paq-aer ghae-eu gar mr ngae, aqsurghaq maqkaq, yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr nar, baqmaf baqmur gar maqmr pyeuf, maqmr byan nya-eu mirnae, garkawv dovlar nya-eu mae. Heu baqdanae, baqmaf baqmur-euq lafkhoer tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqaer mawf nar, yawqghaq navluf armaf maqlan-aer nuima maqsar-eu jeq pyeuflar nya-eu mae. Heulof-aer ghae ngae, heu nyiq jeq yajanr mae. Sheuqghae-eu ghaq cawba-eu deuq-euq bawqtov hawr-eu daqga-eu arpyar yajav mae. Tiq ghaq tirghaq ghoer-awr gaq-eu lafkhoer yaaer noeq mae. Dawq yabif-eu mae. Ardanq tiq ghaq-iq maqbae mawf-eu mirnae, yawqghaq navluf tiqtiv-anr jawr-awr ghoer-eu cawq pyeuf-eu mirnae, ardanq bae-eu ghaq maqgeuf mawf nya laer noeq-eu mirnae, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr jir nya. Heulof-aer ghae ngae, heu nyiq jeq yajanr-eu mae. Tiq ghaq tirghaq nawq-anr aqjox-aer noeq nya laer narhaq nya-eu mae. Yawqghaq navluf ngaeq-eu aryamq bijav-awr, ngaeqshaq shaq ngae, sheuqghae-eu ghaq bingaeq-eu tsaq mae. Maqbanq gha mawf-eu, maqshaq gha mawf-eu mirnae, maqtsaq maqjoer ler-eu gardzaq garkawv dovlar taq-awr jav ngae, khoerghaq mr-eu tsaq mae. Khoerghaq mr lawnmr-aq, ghaq law mae laer noeq-awr, yawqha maqbanq gha mawf, maqshaq gha mawf-eu nar, garkawv maqbyov-ir nya-eu taef-aer maqngeur-eu, tiqpov tiqnav garkawv khoer parhuiq lar nya-eu mae. Heulof-aer ghae-eu aryamq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq cawba-eu ghaq-anr ya narhaq-awr, cawba-eu ghaq khawf, dawqjaw maqjaw, jaqmyawf maqmyawf ni dawrcoeni kharngeur-eu lof-aer yangaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu jeq maqlof-aer yaeqbawq-aer ghae-eu mirnae, baqmaf baqmur-aer yamr-eu gar lafkhoer, maqtsaq maqjoer ler-eu gardzaq garkawv dovlar-eu-aq, myaqmyaq ni dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu gar-anr nae ir-eu taefmae. Teumirnae, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer boftaq-euq gar hawsher. Yawdaef daefmawf-eu nuima anr-awr, laqkhaq caertavni jawrmawf-eu tsawrhaq, yawqha-euq khaqmae dawq yawhaiq taqngae. Yawqha-euq maeqboeq khawf jaqmyawf taqmyawf. Yawhaiq jeq-anr garjawr jawr-awr, yawmuiq jeq ngaeq-awr mr-awq. Tsaqler joerler-eu jeq-anr pov-awr, khoer-euq maeqnan cantae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr hawluf-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq shardawq-anr gaqluf mae. Teumirnae, dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu jeq maqbyan maqloq nar, yaeqbawq-aer ghae-eu mirnae, maqtsaq maqjoer ler-eu jeq dovlar nya-eu mae. Teumirnae, myaqmyaq ni dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu gar nae ir-euq mae. Dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu maqjav maqbyan maqloq ngae, ngaeqpaq aerpaq-aer ghae-eu jeq maqngaeq maqaer-aer, maqngaeq maqaer paq-aer ghae-eu jeq ngaeq-eu aer-eu mirnae, dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mirnae, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu maqjav maqloq-eu mirnae, gar mr taf-euq tsawrhaq sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq myaqmyaq ni cawq yawghoer laer taef mirnae, kharngeur-eu jeq jacawq jacawq-aer maqjawr khawf, mrtaf nya-eu artiv-anr taef-aer jacawq-eu, ya jacawq paq-aer ghae-eu taef-aer jacawq jacawq-aer khawf mrnya mae. Aerkhawf, maqngaeq maqja, cawqni ardzaeq-aer taqjanr dzeur. Ardzaeq-aer janr dzeur nar, heulof-aer pyeuflar nya mae. Tiqpawf-iq maqngaeq cawq taf mawfni pyeuflar nya mae. Nyiq ghaq-euq yawkaq-anr nuima paer-eu jeq javlar nya mae. Teulof-aer pyeuflar nar, nuima tiqpawf-iq maqsar-eu lafkhoer gar yamr taf-eu mae. Teumirnae, yawqha yamr-eu jeq-anr maqngeur nar, maqsar noeq-eu jeq pyeuflar nya mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq jawrgaq jawrnaeq paq-aer ghae-eu jeq jav khawf, maqcaf maqjawr gaqnaeq mawf-a. Sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mirnae, mawrgar maqaer, maqmawr gar maqaer, tiq ghaq tirghaq yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae, tiq ghaq tirghaq maqngaeq cawq maqja taf-aer, nuinoeq maqsar nuima maqtaf ni pyeuf-ir ngae, heudeuq yamawr-eu mae. Narkhan paw jadoer-eu aqcawq ngaeq gar tae ngaeq ler tae banq ler-eu baoq ymq-awr, dawqkhav ngaeq-eu, aqcawq-euq nuinoeq hawteq-eu, aqcawq ngaeqcawq lar gar maqngaeq cawq khofnaeq-eu ciqcurni jawr-awr, dawq ngaeq maqghae-eu gurgur-aer ngaeqngaeq-aer dawqdoer ngaeq-eu, ghaqlerni yalarni taef-aer ngaeq-eu, hawtsov-awr hawkhoeq hawguv-eu, ciqpoeq-eu geufgeuf-aer aer doer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar mr taf-euq lafkhoer dawq ngaeq dawq ja ja taf-eu yaeqbawq saerlu-aer ngaeq, yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu artiv-anr maqya keuvler ni yanr-awr heulof-aer khmq-eu tsaq mae. Tiqjeq-aq, sheuqghae-eu uqdzan ghaq yanr lof-aer maqngeur-eu khawf, daef taf gar gar mr taf-eu tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr yawzeu baw-eu jeq yalar jav mae. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq nyiq pyawq luf nuima tsaq-awr, gaq-euq lafkhoer dawrcoeni dawq ngaeq dawq ja ja taf ma laer sarjax yadzaq mae. Smr jeq tiqjeq, garkawv javlar nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqbi cawv-ir paq-aer, ardanq yawmuiq-aer bae-awr, arsaq yawmuiq-aer shaq ma laer aertaq-euq tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq maqtsaq maqdzoerni garkawv jav-eu-aq, dzoeqdzaq mr-eu gar taf-eu garkawv khawf pyeufnya mae. Dzoeqdzaq mr-eu gar tafler-awr, dawqghof dov-eu garkawv deuq-aq, myavmyav ni heu smr jeq-anr taf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqyuif ghaq ardzaeq ghae dzeur-eu mirnae, sheuqghae-eu ghaq cawba-eu tsawrhaq-anr ardzaeq-aer kataeq katir-awr, nuima maqtaf, gar khawf yawmuiq-aer maqdaeq birnaeq-eu mirnae mae. Teumirnae, myawq yar mr-eu gar yamr-eu shaqbymr yawmuiq-aer maqbymr nya-a. Sheuqghae-eu tiq ghaq na, cawba-eu tsawrhaq-anr maqghoe coer-eu mirnae, gar maqbif-aer yawqha taef-aer mrjir-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq na, yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq khawf, cawba-eu ghaq-anr bifnaeq-awr bimr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqsurghaq aqjeq yamr-eu ta laer yawduq maqbaw-a. Yawqha ghaq aqjeq yamr-awr, yawqghaq yawq aqjeq yabi mr-eu laer yawduq maqbaw-eu mirnae, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu tsawrhaq-euq yawkaq zanqler-eu jeq pyeuflar nya mae. Sheuqghae-eu ghaq aqjeq jeq yasheuqghae ta. Cawba-eu tsawrhaq geuf-eu aer-eu aqjeq jeq yabi cawba ta. Aqsurghaq aqgeu dzerdzaq-anr arnavni yahaw ta laer sharnoeq-eu maqya zanqler-a. Maqsharnoeq nar, dawq heu nyiq dawq-anr nae khawf zanqler nya mae. Heulof-aer maqya zanqler paq-aer byacaevni khar noeqdov nya-eu jeq gar mr-eu shaqbymr bymr-eu lof-aer bofdov taq-euq tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, mr-awr shaqpoeq maqkhof nya laer nuinoeq anr-eu mae. Gar mr-eu lafkhoer geufmawf-eu lof-aer maqya noeqtmq-eu lof-aer maqjav-eu mirnae khawf, garkawv dovlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaenya nar, heulof-aer ghae-eu garkawv ardanq bae ngae nae yawmuiq-aer byacaevni ja sawr taq nya nar, muiqdzaeq mae. Khoeruqtaf, mr-eu tiqkhaeq tiq yamq keuvlar nar, aqjox-aer janrtsaq paq nga laer khawf ya ja sawr-eu mae. Aryamq tiq yamq lafkhoer jawrduq tiq canr-anr tsawrhaq nyiq ghaq-anr nae daq-awr, tsawrhaq jawrmyaq-awr gar mr taf gar ngar dzaeq garkawv jav dzaeq-awr, maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq jav dzaeq taef-a. Maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq-aq, heujeq baqdanae pyeufnya mae. Tiq ghaq tirghaq nuima taq-euq maqdur, geufmawf-eu jeq beugar, puq haw mawr haw-eu jeq maqdur, daefjeq daefkawv maqdur, noeqpoeq noeqmuiq-eu jeq khawf beugar-eu mae. Teumirnae, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq heudeuq baqdanae maqtsaq maqdzoerler ni pyeuflar nya-eu mae. Nuijan maqanr-eu nawq-eu ngaq-eu laer daeqpav-eu yawfjir lafkhoer maqtsaq maqdzoerler-a. Sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq tiq ghaq tirghaq nuijan maqanr nar, yawr shaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Garma tiq kanr-anr cangar dur-eu khawf, tiq ghaq tiq paw ciqpyawr-awr cangar dur-eu mae. Sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq teulof-aer maqpyeuf ni, tiq ghaq tirghaq nuijan javlarni heulof-aer yajan-eu mae. Noeqmawr-awr noeqtmq-eu jeq tiqgar yadur ler mae. Aqsurghaq aqjeq yamr la laer yawduq yabaw-eu mae. Mrtaf mrjoer nya paq-aer par paq-aer ghae-eu jeq yapar mae. Dawq ngaeq dawq ja ja taf-euq tsaqtsov taq-euq aryamq yabi jav mae. Guiqlanq shar taf, bawqjaq taf, Jarlif jaw, yawbui bui taf, gar mr gar maqtafler ni cawqcawq taf-eu aryamq khawf bijav-awq. Sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq tiq ghaq tirghaq yawmuiq-aer siqnya lar paq-aer cawqcawq ghoer-awr, tiq ghaq tirghaq paqma taq-awr nuijan javlarni mr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq tsaqler dzoerler ni mr-eu jeq-aq, maqtsaq maqdzoerler-eu garkawv heumyavni jav gar nae sheuqghae-eu ghaq hawr-eu cawba-eu ghaq tsaqler dzoerler ni mr-eu-aq, shaqjaeq-eu garkawv tiqkawv mae. Maqtsaq maqdzoerler-eu jeq maqjav-eu tiqgar-iq maqbaw-a. Maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav khawf, maqjav-eu lof-aer jawr nar, maqbyov-ir nya-aer parhuiq lar nya-eu mae. Maqtsaq maqdzoerler-eu jeq dovlar-eu naeq-aer lavsav-awq. Dawq ngaeq dawq ja aqjox-aer ya ja la laer siqnya nar, lavtsaq lavsav nya mae. Dawqtaf jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jarlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr gui-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoer ler nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoerler nya-awr, gawvler gmler nyani, lirmaeq hu paw lavcav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawq tiqpov pov laf-awq. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taqmae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw pov laf-awq. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taqmae yawr. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw pov laf-awq. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taqmae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.